Nyang keulhèe, nyang han geuadeueb lé Allah, geupeulihara adeueb lam kubu, adalah ureuëng nyang maté syahid. Adakala syahid donya akhirat meuninggai lam prang kafé, adakala syahid akhirat. Toh teungku syahid akhirat, droeneuh mak nyang meuninggai saat melahirkan, ataupun lôn peugah bunoe, itulah syahid akhirat. Teuma teungku nyan tok ureuëng syahid akhirat ramé teungku. Teumasok syahid akhirat, tanyoe meuninggai teungoh tamita iéleumé adoe meutuwah. Nyoe bak dayah nyoe. Bak dayah. Apabila teukeudi teungoh taduek i dayah, teungoh taék beuet, teungoh tajak sikula bak dayah, ataupun teungoh lam bilék taéh, meuninggai teungoh mita iéleumé, maka meuninggai ureuëng mita iéleumé, meuninggai nyan syahid akhirat, Allah jaga daripada adeueb kubu. Maka meunyoe gohlom meuninggai dayah bék kawoe-woe beuh. Ha, ka. Teuma bék meudoa teungku, lôn kumeudoa jeuet, "Ya Allah, neubi beumaté lôn dayah supaya lôn syahid akhirat." Bék cit meudoa. Pakon? Han meurumpok kawen deuk. Ka. Toh lom, ureuëng syahid akhirat meuninggai zalém gob. Tawoe malam, atawa trok u rumoh teungoh taéh malam ureuëng thok-thok pintoe. Poh 3 malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tho?" "Lôn." "Tho lôn?" "Lôn keutua duson." "Peue na peureulée malam-malam?" "Peureulée siat empat na masalah." Paih tabuka pintoe, rupanya kon keutua duson, pucit peurampok. Meunan tabuka pintoe, blak, ceulok sikin bak pruet, meuruwah pruet meuninggai teuh. Maté kareuna zalém gob, nyan adalah syahid akhirat. Teumasok lagée beurita ban baroesa nyang keujadian ureuëng Aceh di Jakarta, meuninggai kareuna ipoh lé gob, nyan adalah meuninggai nyan syahid akhirat, terlepas daripada masalah, peue masalah likot, wallahu a'lam. Pokoknya apabila meuninggai gara-gara zalém gob, sekalipun salah tanyoe, nyan adalah meuninggai nyan syahid akhirat. Kemudian, syahid akhirat lom, ureuëng meuninggai reubah bangunan u ateueh, lagée keujadian gempa Pidie Jaya teungku. Le syedara geutanyoe nyang meuninggai meuseupet ngon bangunan rumoh, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom syahid akhirat, ureuëng meuninggai kareuna tutong lam rumoh malam. Watée geuéh, tuwoe geupeumaté kompor. Sehingga teungeut gobnyan ibeudôh apui bak dapu sehingga tutong rumoh. Meuninggai-lah lam rumoh gara-gara keubakaran, syahid akhirat. Toh lom, ureuëng meuninggai lam peurjalanan, tajak u Medan, tajak Honda mupok moto, meuninggai teuh lam peurjalanan, syahid akhirat, sekalipun peurjalanan maksiat. Toh teungku peurjalanan maksiat, lakée meuáh, sidroe peurumoh neusyut keu lakoe, ibungkôh tah, iplueng iwoe bak mak. Lam peurjalanan nyan woe peurumoh keudeh bak mak, kareuna beungéh neusyut ngon lakoe, nyan woe jih nyan beurjalan jih nyan maksiat kareuna neusyut, teutapi bila meuninggai lam peurjalanan, nyan juga geukira sebagai syahid akhirat. Toh lom syahid akhirat, ureuëng meuninggai kareuna asyiqa. Peue treuk makna asyiqa? Yaitu meuninggai kareuna cinta mati. Na tom neudeungoe-deungoe ureuëng meuninggai kareuna cinta maté? Miseue meunoe, ilôn galak lôn keu si pulan. Cuntoh kipah angén nyan aneuëk dara. Seb brat galak lôn ilôn keu jih kareuna lagak that, akai cukôp gét, iéleumé béreh. Sehingga lam até lôn teuka peurasaan galak keu jih, maté galak lôn. Sehingga bak lôn peutheun-peutheun galak nyan, hingga habéh umu lôn. Nyan meuninggai lôn gara-gara peutheun peurasaan galak keu si pulan kipah angén nyan, nyan meuninggai nyan syahid akhirat deungon syarat dua boh. Peue treuk syarat dua boh? Lôn ngon si kipah angén nyan hantom peureunah lôn peubuet maksiet. Sekalipun meusapat lam kama dua lôn, jangankan lôn meuzina, jangankan lôn mat jaroe, meulôn eu han ateueh muka jih, nyan dum lôn theun daripada berbuat maksiat dengannya. Deungon syarat dua boh. Syarat nyang keudua, peurasaan lôn galak keu jih, peurasaan nyan hana jiteupeue lé jih dan hana jiteupeue lé ureuëng laén. Lôn som abéh buet, ngon gara lôn sôb lôn peutheun galak nyan meuninggai, itulah meuninggai syahid akhirat. Teuma na model nyan uroe nyoe? Peuh. Hana pacok. Barô teuka galak, ka na nomor HP. Barô teuka galak, ka meurumpok Instagram. Barô teuka galak, barô ipeugah-peugah, jih sang galak keu kah, kai pakat meurumpok malam minggu. Maka uroe nyoe sang hana bab, maté gara-gara cinta, maté syahid. Keumudian maté syahid lom, syahid akhirat. Sidroe ureuëng meuninggai saat melahirkan, itulah nyang lôn peugah bunoe. Sekalipun melahirkan daripada hamil yang disebabkan oleh hamil zina. Lakée meuáh mak, sidroe aneuëk dara hamil jih. Ngon sabab peue teungku hamil? Gara-gara imeuzina. Ipeutheun keuhamilan nyan 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, hingga 9 buleuen, hingga jih dimeulahirkan. Watée dipeulahé aneuëk nyang deungon sabab zina hamil jih meuninggai ureuëng inong nyan, aneuëk dara nyan, maka meuninggai jih bak watée nyan juga syahid akhirat. Keucuali geupeugah meuninggai gara-gara menggugurkan keuhamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit teungku? Syaheueng. Ka, mak meutuwah teungku meutuwah, bila sakét bak neupeulahé aneuëk suami, bék peugah nyang kon-kon. Pakon? Karena tanyoe bukanlah Aminah ibunda Rasulullah, dan aneuëk nyang tapeulahé juga bukan Muhammad Rasul Allah. Sedangkan Aminah, watée neupeulahé Rasulullah, beliau hana lelah, beliau hana sakét. Bukan hanya saat melahirkan, malah semenjak hamil bulan pertama hingga melahirkan, Aminah tidak ada lelah dan tidak ada sakit. Nyoe mukjizat nyang pertama manakala lahé Rasulullah. Ék duek mantong? Hai meutaduek mantong, peue han ék. Nyang keudua, mukjizat nyang teujadi manakala lahé Rasulullah mak. Beliau dilahirkan oleh seorang ibu yang bernama Aminah. Aminah watée neupeulahé Rasulullah hana meudarah, sehingga tuboh Rasulullah putéh gleh meucahaya, hana darah teungku. Beda ngon mak tanyoe uroe nyoe. Lé mak tanyoe geupeulahé tanyoe peunoh darah luar biasa. Darah cukôp le, sehingga ié keutuban juga cukôp jai. Mubalot tanyoe ngon darah dan ié keutuban. Maka ho geutanyoe bandum, tanyoe walau uroe nyoe ka jeuet keu mak, tanyoe walau uroe nyoe ka jeuet keu ayah teungku meutuwah, dilée tanyoe peureunah jeuet keu aneuëk. Coba ingat siat peujuangan mak tanyoe dilée. Mak geutanyoe geupeuteubiet darah saat geupeulahé tanyoe. Bahkan na di antara mak nyang meuninggai deungon sabab peundarahan. Mak geutanyoe geupeurô ié keutuban watée geupeulahé geutanyoe. Bahkan bila mana ié keutuban nyan abéh, mak payah operasi sesar sehingga geuplah tuboh demi menyelamatkan sibuah hatinya. Maka coba ingat siat, coba reunong siat, limong boh ié teungku meutuwah, limong boh ié mak meutuwah, nyang han tabayeue bak mak tanyoe. Nyang peurtama adalah darah. Saat mak geupeulahé tanyoe dilée, nyan yum darah nyan hana aneuëk nyang mampu membayar hingga an kiamat teuka. Nyang keudua adalah ié keutuban nyang iteubiet bak tuboh mak saat geupeulahé tanyoe. Ié keutuban nyan han ék tabayeue mak meutuwah. Nyang keulhée, ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon, nyan ié susu nyan hana aneuëk nyang mampu membayar hingga an kiamat. Itanyoe mak, dilée watée tapiep susu bak ureuëng syik teuh. Uroe nyoe cuntoh bandeng jih mak, droeneuh nyang na aneuëk. Droeneuh nyang na aneuëk uroe nyoe, saat neubi susu neupeuduek aneuëk nyan ateueh boh fa. Neumueng aneuëk nyan deungon jaroe mak. Dua mata aneuëk nyan teutuju bak bola mata droeneuh. Aneuëk nyan ikalon ateueh mata droeneuh, sira ipiep mom droe, sira ipiep ié susu. Peue treuk ipeugah lé aneuëk nyan deungon bahasa isyarah, "Mak, neupeuizin keu lôn mak beuh. Ka lheueh lôn mak lôn neubaba lé droeneuh. Ka lheueh lôn singgah lam tuboh droeneuh 9 buleuen, neubi mak siat 2 thon teuk lôn piep ié susu nyang na bak droeneuh, neupeuizin mak beuh." Nyan adalah nyang dikheun lé aneuëk saat aneuëk ipiep mom tanyoe. Adoe meutuwah, teungku meutuwah, 2 thon tapiep ié susu mak, ié susu nyan han ék tabayeue sampoe án kiamat. Keumudian nyang keupeuet, ié reuôh nyang peureunah iteubiet bak tuboh mak. Sidroe mak geuteubiet beungoh gak crôh bada geumeukat bak simpang nyan. Sidroe mak ban beungoh geuteubiet geucok peujampôh geujak rôn broh ikeue kantô bupati. Sidroe mak geuteubiet cok uroe geujak eunjoe teubée geumeukat ié teubée hideh bak simpang jalan. Leulah mak lam tarek uroe bak geueunjoe teubée. Leulah mak bak geucroh pisang gureng ikeue apui minyeuk nyang cukôp seu-uem hingga muka mak iteubiet reuôh, malah tuboh mak, jilbab mak bulut deungon reuôh nyang iteubiet lam ulée bak geupike keu jajan aneuëk jak sikula, bak geupike keu jajan aneuëk duek i dayah, keuringat nyang iteubiet bak tuboh mak hana aneuëk nyang ék bayeue hingga án kiamat. Keumudian nyang keulimong adalah ié mata mak nyang peureunah geuro saát geupeutheun sakét, saát geutanyoe lahé, hingga mak bak geupeutheun sakét gadôh su, hingga hana lé peue nyang geupeuteubiet, meulainkan linangan air matanya deumi geupeuseulamat geutanyoe beulahé seulamat u donya. Ié mata nyang iteubiet bak mata mak saát geutanyoe lahé, nyan ié mata nyan hana aneuëk nyang mampu bayar hingga án kiamat. Maka ho geutanyoe, ho droeneueh banmandum ureuëng syiek lôn, mak meutuwah, teungku meutuwah, adoe meutuwah. Apabila geutanyoe uroe nyoe mantong na mak teuh, apabila geutanyoe uroe nyoe mantong na ayah teuh, coba sekali-kali meulihat ateueh wajah mak, memperhatikan akan wajah ayah, kalon wajah mak, kalon wajah ayah, minal ibadah, itu bahagian daripada ibadah. Sehingga Rasulullah neupeugah lam hadis teungku, "Khamsun minal ibadah," limong boh peukara bahagian daripada ibadah. Nyang peurtama nyang geupeunan ibadah, an-nadhru ilal mushaf, kalon ateueh Al-Qur'an. Pajih kon aneuëk miet mantong gabuk keu kuéh, eh? Ilikot ipageue hôi ijak awak ba kuéh. Ka, cok ju bék karu-karu. Kalon ateueh mushaf, ateueh Al-Qur'an, nyan adalah jeuet keu ibadah mak. Tateukeudi droeneueh teungoh meuhalangan han jeuet neubeuet Qur'an. Beuklam malam Jumat. Biasanya malam Jumat beuet Yasin. Sehingga kareuna halangan han leupah neubeuet. Hareuem baca Qur'an saat halangan. Ibeudôh aneuëk ibuka Qur'an di sampéng ibeuet Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Droeneueh han jeuet neubaca. Neukalon ateueh Al-Qur'an nyang aneuëk teungoh ibaca, nyan kalon Qur'an nyan mak ibadah. Nyang keudua, maka tateukeudi beu-o neubeuet, mantong Qur'an ka jeuet. Tateukeudi han ék neubeuet, beu-o neuh. Ha, neukalon-kalon mantong ateueh Al-Qur'an, nyan adalah ibadat. Nyang keudua geukira lom ibadat mak adalah an-nadhru fi Zamzam. Kalon lam mon Zamzam. Na nyang ka lheueh peureunah umrah? Na. Na nyang ka lheueh peureunah haji? Na. Trok keudeh u Masjidil Haram, takalon lam mon Zamzam. Teuma meunyoe uroe nyoe han leupah lé ka itôb. Apabila mon Zamzam nyan mantong teubuka, tajak bak mon Zamzam tajeungeuk. Ha, ta-eu hana takheun sapeue. Memperhatikan Zamzam, sumur Zamzam adalah ibadah, bahkan bisa menghapuskan dosa geutanyoe mak meutuwah. Keumudian nyang keulhée, nyang geukira keupada ibadah, an-nadhru ila walidaini, kalon ateueh wajah ureuëng syik, kalon wajah mak, kalon wajah ayah. Miseue mak teungoh geuduek bak dapu kan? Miseue teukeudi mak tanyoe ka tuha, tawoe tanyoe rumoh geuduek mak bak dapu geuduek tahe geumeunoe tahe, ataupun tahe keudeh. Taduek tanyoe sampéng, taduek tanyoe keu, ta-eu ateueh wajah mak teuh. Walau hana tapeugah sapeue, walau hana takheun sapeue, melihat wajah ibu nyan adalah bahagian daripada ibadah. Kadang mak teuh sakét, taimpus i rumoh sakét, Mak teungeut watée geutheun impus nyan, taduek tanyoe sampéng ta-eu ateueh wajah mak, hana tapeugah sapeue, hana takheun sapeue, hana tabaca sapeue, tapeurhatikan wajah mak, itu adalah ibadah. Maka raseuki that droe-droeneuh nyang mantong na mak, raseuki that droe-droeneuh nyang mantong na ayah, pakon mantong na dua boh ibadah. Kamoe nyang hana lé ayah, ibadah ka gadôh saboh. Apabila ayah hana lé, mak hana lé, bandua boh ibadah nyan ka gadôh. Maka tanyoe nyang na mak, tanyoe nyang na ayah, bék beungéh-beungéh ngon mak, bék beungéh-beungéh ngon ayah. Woe u rumoh mak, woe u rumoh ayah, kalon-kalon ateueh wajah ureuëng nyan, walau hana tapuwoe sapeue, ibadah. Seupôt uroe sira tajalan-jalan sore mak, tapiôh lé bak rumoh mak. Mak, nyoe hana kupuwoe sapeue seupôt nyoe, beuh hana péng. Mi hana péng puji kawa, kueu-eu droeneuh. Ha, tawoe rumoh ta-eu-eu mak, nyan adalah ibadah. Meunan cit lom nyang keupeuet geukira ibadah adalah an-nadhru ila wajhil alim, kalon ateueh wajah ulama. Nan jak beuet mak? Na, beuet ngon abu i masjid, beuet ngon abati. Nyan watée teungoh seumeubeuet, neukalon ateueh wajah abu, neukalon ateueh wajah abati, kalon ateueh wajah gurée tanyoe nyang i dayah. Kalon wajah ureuëng alim, kalon wajah gurée, seunang watée takalon, nyan kalon nyan ibadah, ngon seubab seunang nyan Allah cipta sidroe malaikat, nyang Allah cipta malaikat nyan untuk geumohon amphon desya geutanyoe. Teungku, gurée lôn itam bacut. Hana galak kukalon jeuet, bék, adak itam kalon laju. Kon bak itam nyan. Ha, peue teuma kadang itam-itam gét, gét itam. Ha, eu ju, asai seunang até watée neu-eu ateueh wajah ureuëng alim, nyan kalon nyan ibadah. Kemudian nyang keulimong, nyang geukira pandangan ibadah, an-nadhru ilal Ka'bah. Kalon ateueh Ka'bah. Pat teuma Ka'bah Teungku? Di Makkah. Watée taseumayang, Allahu Akbar. Ho geuyue eu neuk lam seumayang? Bak teumpat sujud. Lam seumayang geuyue eu bak teumpat sujud. Nyoe hanjeuet kalon ateueh gorden. Bék watée seumayang rumoh ureuëng kaya, Allahu Akbar. Lagak that peulapon. Pat peusan nyan, padum teumeutée. Bék. Bék kalon-kalon ateueh gorden deungon seumayang. Ho cit ateueh teumpat sujud. Pat taseumayang kalon ateueh teumpat sujud, bak teumpat nyang hana deuh Ka'bah. Inoe gampông, atawa pat taseumayang hana deuh Ka'bah, nyan ateueh teumpat sujud. Apabila tajak u Meukah, taseumayang lam Masjidil Haram, atawa taseumayang i luwa Masjidil Haram, deuh Ka'bah, lam seumayang, bék kalon bak teumpat sujud, tapi kalon ateueh Ka'bah. Allahu Akbar, mata ateueh Ka'bah. I luwa seumayang, miseue na péng neumak, kadang miseue tho tuoh kah, ipeugét jalan tol keunoe rot gampông ulée jalan. Meukeunong teuk rumoh droeneuh ibayeue 4 miliar. Neucok 1 miliar, neubloe rumoh di pat laén. 2 miliar teuk neubeurangkat teuk umrah ban saboh keuluwarga. Trok keudeh u Meukah, neutamong lam Masjidil Haram, meuneuduek teuk. Neuduek lam Masjidil Haram tahun, neumeusadeue bak bintéh tahun ateueh Ka'bah. Hana neukheun sapeue. Tahe, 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 tahe ateueh Ka'bah. Tahe kalon Ka'bah nyan adalah ibadah. Na hawa neuh mak kalon Ka'bah? Na hawa neuh? Meunyoe hawa, meunyoe na péng, beurangkat umrah. Meunyoe na péng mak, beurangkat umrah. Ka'bah peuet boh sagoe mak. Peuet boh sagoe Ka'bah. Nyang peurtama geuboh nan rukon Hajar Aswad. Nyang keudua geuboh nan rukon Iraki. Nyang keulhée geuboh nan rukon Syami. Nyang keupeuet geuboh nan rukon Yamani. Nyoe mak Hajar Aswad bak sagoe nyoe. Nyan sagoe nyan Yamani nama jih. Nyoe antara rukon sagoe Yamani deungon sagoe daripada rukon Hajar Aswad, nyoe adalah teumpat ureuëng tawaf, nyoe antara Hajar Aswad deungon Yamani, nyoe geupeugah lam kitab Ianah, Raudhah min Riyadil Jannah, keubon daripada keubon syeuruga. Maka ureuëng watée tawaf Ka'bah tujoh goe, tujoh goe dilewat rot keubon syeuruga Teungku meutuwah. Dan bak sagoe Rukun Yamani nyan geupeugah lam kitab, na sidroe malaikat dari phon Allah cipta hingga an kiamat, babah malaikat nyang na bak Rukun Yamani nyan sabe-sabe hana pre-pre geubaca, "Amin, amin, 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 amin." Peue atra nyang geuamin? Geuamin doa ureuëng nyang lewat rot sagoe Yamani. Watée tatawaf trok bak Rukun Yamani, geusunatkan baca doa mak, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Doa nyang tabaca watée trok bak Rukun Yamani geuamin oleh malaikat nyang duek hinan. Meunyoe doa tanyoe baca geuamin lé malaikat, lôn yakin doa nyan geutueng geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mak meunyoe na péng neujak umrah. Saboh watée taseumayang di Masjidil Haram mak. Saboh watée taseumayang di Masjidil Haram Teungku, lagée 100.000 boh watée taseumayang hinoe di ulée jalan. Taseumayang suboh, leuho, asa, meugrib, isya di Masjidil Haram hana jamaah, seumayang sidroe. Siuroe taseumayang di Masjidil Haram lagée 100.000 uroe neuseumayang di ulée jalan. 100.000 uroe lagée taseumayang hinoe di ulée jalan. Teuma tameuudeb lam sithon 360 uroe, 100.000 uroe tabagi 360 uroe, sama deungon siuroe taseumayang di Masjidil Haram lagée 277 thon taseumayang di ulée jalan. Ci tunyok jaroe nyang na umu 277 thon. Nah, siuroe neuseumayang di Masjidil Haram mak. Siuroe taseumayang di Masjidil Haram Teungku. Suboh sampai isya. Lagée taseumayang hinoe di masjid ulée jalan seulama 277 thon. 30 juta tajak umrah han rugoe mak. Luar biasa pahala nyang geubalah lé Allah. Keumudian, apabila tajak lam Ramadhan, siuroe tapuasa Ramadhan di tanoh hareuem Makkah, lagée 100.000 uroe tapuasa hinoe di gampông droe teuh. Saboh keubajikan tapeubuet di tanoh hareuem Makkah, lagée 1000 boh keubajikan tapeubuet hinoe di gampông droe teuh. Apabila tameuseudeukah 10.000 péng tanyoe di Masjidil Haram, di tanoh hareuem Makkah, berarti 10.000 kali 100.000, lagée tameuseudeukah 1 miliar hinoe di ulée jalan Teungku meutuwah. Maka, meunyoe na péng beudôh beurangkat umrah atawa haji mak. Geutanyoe nyang ka tuha-tuha, bék bangai. Kiban makna bék bangai? Péng na. Umu ka tuha, bék na lé reuncana jak peugöt-peugöt rumoh sewa, jak peusewa-sewa Teungku. Ladôm ureuëng ka tuha péng le, kon geuibadat-ibadat ngon péng nyan. Peue cit, geubloe tanoh peugöt neuheun, geubloe tanoh peugöt rumoh kos, peubloe tanoh peugöt kidée, peusewa kidée, keupeue teuh nyan? Péng uroe nyoe tanikmati ngon ibadat. Cok péng nyan jak umrah, cok péng nyan bangun masjid, kiranya meuninggai teuh na manfaat. Peulom uroe nyoe tanyoe ureuëng inong keu raya-raya takeubah méuh. Bak takue 10 manyam, sawék 15 manyam, euncin 4 manyam. Nyan meunyoe meuninggai teuh geucok lé lakoe geumeukawen ngon ureuëng inong laén. Nyan sakitnya tu di sini. Nya, neusok méuh ubé ala kadar mantong. Taloe takue meusimanyam, euncin meudua manyam ka jeuet, leubeh bak nyan pakék keu ibadat. Eu gohlom na rumoh, peugöt rumoh droe. Eu teukeudi hawa honda, hawa moto, bloe ubé keumampuan mantong. Nyang leubeh bak nyan, bék poya-poya meurumpok ngon ureuëng travel umrah, beurangkat umrah 30 juta, meurumpok paket 12 uroe. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Óh lheueh nyan teungku lom meunyoe teukeudi tajak umrah mak. Tanyoe biasa jih meunyoe dari Aceh, iba dilée u Madinah. Tanyoe u Madinah taseumayang bak Masjid Nabawi, Masjid Rasulullah. Soe mantong nyang seumayang di Masjid Nabawi saboh watée, lagée 1000 boh watée diseumayang bak masjid ulée jalan. Óh lheueh nyan tatamong lam Masjid Nabawi, tanyoe taziarah kubu Rasulullah teungku. Hinan na kubu Rasulullah, na kubu Saidina Abu Bakar, na kubu Saidina Umar. Watée trok bak kubu Rasulullah tabi saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Trok bak kubu Saidina Umar, Abu Bakar tabi saleuem, "Assalamu alaika ya Abu Bakar, assalamu alaika ya Umar." Taziarah kubu Rasulullah, mak meutuwah, teungku meutuwah, luar biasa. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong ziarah lôn seuteulah maté lôn, lagée diziarah bak lôn óh masa udeb lôn dilée. Luar biasa. Lheueh maté, lheueh wafeuet Rasulullah, tajak bak kubu gobnyan taziarah, lagée taziarah Rasulullah óh masa beuliau udeb jameun. "Man zara qabri," soe mantong ziarah kubu lôn, "faqad wajabat lahu syafaati," lôn uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan, neupeugah lé Rasulullah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe na péng, beudôh beurangkat umrah, ziarah Rasulullah, ziarah Ka'bah, luar biasa, mak meutuwah, teungku meutuwah. Óh lheueh nyan bacut teuk, watée di Madinah limong uroe biasa. Tanyoe iba jak ziarah-ziarah Madinah, mak. Kadang-kadang iba u Masjid Quba. Masjid nyang peurtama neubangon lé Rasulullah, nyang neupiôh di Quba, watée Rasulullah hijrah dari Makkah u Madinah, neupiôh di Quba 22 uroe. Rasulullah neubangon saboh masjid. Di mana Masjid Quba nyan adalah soe mantong seumayang di Masjid Quba dua boh rakaat, pahalanya seukali umrah. Maka tateukeudi mak na neujak umrah eunteuk beucarông. Kiban beucarông, watée trok u Masjid Quba, beu le neuseumayang. Kareuna uroe nyoe na ureuëng teungku, watée jak umrah trok u Quba ka bangai. Ibi watée lé travel sijeuem kadang di Masjid Quba. Nyoe bék mayeuem-mayeuem, lheueh tamong seumayang teubiet lom, tanyoe beurangkat ziarah laén lom. Ladôm ureuëng geutamong lam Masjid Quba dua rakaat geuseumayang. Lheueh nyan geuteubiet gak selfie-selfie keudroe di luwa. Nyan bangai. Ladôm ureuëng carông, abéh watée ban sijeuem, seumayang sinan. Meunyoe tajak watée duha poh 10, taseumayang duha aju meu-12 rakaat. 12 rakaat sama dengan nam goe umrah geubi pahala. Dua rakaat salat di Ka'bah pahala seukali umrah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, yaitu kalon Ka'bah nyan adalah bahagian daripada ibadah. Nyang peureulée lôn nak peugah bunoe putra, kalon wajah mak nyan adalah ibadah, kareuna mak ureuëng nyang cukup beurjasa dalam keuhidupan geutanyoe. Mak geupeulahé tanyoe sakét luar biasa, geupeuteubiet darah, geupeuteubiet ie keutuban pun luar biasa. Beda dengan Aminah saat geupeulahé Rasulullah, Aminah tidak mengeluarkan darah, Aminah tidak mengeluarkan ie keutuban hingga tuboh Rasulullah putéh gleh meucahaya. Itulah mukjizat nyang keudua watée lahé Rasulullah. Mantong ék neuduek. Halo. Ka teungeut? Hana. Nyang keulhée, mukjizat nyang teujadi manakala lahé Rasulullah, mak. Beliau dilahirkan dalam keadaan sujud kepada Allah. Dan diteubiet bak babah Rasulullah watée nyan, "Ummati, ummati, ummati." Rasulullah ban lahé ka neuhôi umat teungku. Watée Rasulullah keuneuk wafeuet, juga umat nyang neutanyong. Watée bangkét uroe kiamat, mak meutuwah, teungku meutuwah, Rasulullah pun neutanyong geutanyoe umat. Watée Rasulullah bangkét neuduek di sampéng kuboran, trok malaikat Jibril dan Mikail neuba pakaian syeuruga. Rasulullah teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Watée trok Jibril, neutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, aina ummati? Pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang that Rasulullah keu umat, mak. Sayang that Rasulullah keu geutanyoe umat. Malah meunyoe takalon seujarah peujuangan Rasulullah luar biasa, mak. Rasulullah sigohlom neuhijrah u Taif, sigohlom neuhijrah u Madinah, Rasulullah peureunah neuhijrah dilée u nanggroe Taif. Nanggroe Taif teungku, arah teunggara kota Meukah. Miseue nyoe Meukah, keudeh kiblat, nyan blaih nan. Agak meutunong bacut geupeugah arah tenggara. Perjalanan dari Makkah u Taif 100 kilometer leubeh kureueng deungon yaitu lereng-lereng gunong. Rasulullah neuhijrah u Taif watée nyan dua deungon sahabat nyang beunama Zaid bin Harisah. Apa nyang teujadi keutika hijrah u Taif? Watée trok Rasulullah u Taif, ureuëng Taif han jiteurimong Rasulullah, malah icok batée mereka melempar Rasulullah deungon beubatuan. Hingga Rasulullah mak jiteubiet darah bak gaki keunong aneuëk batée. Bak watée aneuëk batée juju-juju irhom lé ureuëng Taif keu Rasulullah, Zaid bin Harisah seulaku sahabat Rasulullah neutajo neuum tuboh Rasulullah, aneuëk batée keunong bak ulée Zaid bin Harisah, aneuëk batée keunong bak rhueng Zaid bin Harisah, luyak, phak, rhueng dan ulée hingga ipeu darah luar biasa. Nyoe dum peujuangan Zaid bin Harisah deumi neubantu peujuangan dakwah Rasulullah. Namun masyarakat Taif walaupun demikian teutap han geuteurimong Rasulullah. Seuakan-akan mak, Rasulullah watée nyan rab-rab putôh asa, tapi han jeuet tapeugah putôh asa. Sehingga troklah malaikat peunjaga dua boh gunong di Taif neukheun bak Rasulullah, "Muhammad, beuet jaroe lakée bak Allah, bah minta izin keupada Allah supaya kamoe seumpom dua boh gunong nyoe ateueh awak Taif." Peue teuma neujaweueb lé Rasulullah, "Bék, wahai para malaikat, bék neuseumpom. Fa innahum la ya'lamun, awaknyan hana jiteupeue peue teuma tujuan lôn jak keunoe." Luar biasa. Sibuleuen Rasulullah, yaitu peurjalanan hijrah u Taif, neujak dan neuwoe. Uroe nyoe nanggroe Taif Teungku, boh kayée macam model na di Taif. Teutapi Taif nyan, walaupun uroe nyoe bangunan manyang-manyang, teutapi maju kota Taif tidak semaju kota Madinah. Pakon nanggroe Taif, kota Taif hana maju? Karena Taif tidak menerima hijrah kedatangan Rasulullah, maka Taif han maju. Bahkan uroe nyoe Taif nyan Teungku seolah-olah lagée ibarat kota Takengon. Udara di Taif leupie lagée udara di Takengon leubeh kureueng. Dan nanggroe Taif nyan suasananya lagée-lagée seupi bacut. Peue seubab? Itulah karena ureuëng Taif hana geuteurimong hijrah Rasulullah. Sedangkan Madinah uroe nyoe cukup maju gara-gara ureuëng Madinah neuteurimong keudatangan Rasulullah. Sayang that mak, sayang that Teungku meutuwah Rasulullah keupada geutanyoe, hingga beliau pernah diancam untuk dipoh maté. Manakala Rasulullah tinggai bersama Abu Talib, paman beliau, Rasulullah pernah ijak awak Quraisy, ikheun bak Abu Talib, "Abu Talib, toh Muhammad keunoe bah kamoe poh. Lôn jok aneuëk muda laén keu droeneuh keu geulantoe Muhammad." Apa jawab Abu Talib? "Bék, bék kapeugah nyang kon-kon." Abu Talib sayang that keu Rasulullah. Jangankan roh darah, bulée han jeuet duroh Rasulullah. Nyoe dum sayang Abu Talib keu Rasulullah. Melebihi sayang Abu Talib kepada aneuëk-aneuëk droeneuh lé Abu Talib. Namun pada akhirnya, saboh kisah yang sangat menyedihkan. Abu Talib sampai meninggai tidak mengucapkan dua kalimah syahadat. Abu Talib, putra nyang Rasulullah dakwah, bandum geupatéh. Meusikrek hana geupeugah, nyan kon Muhammad, hana geupeugah. Tapi Abu Talib hana neutamong Islam, hana neuucap dua kalimah syahadat. Peue seubab? Karena Abu Talib merasa minder geupeutheun ide bék hana mangat ngon awak Quraisy. Maka sifeuet peutheun ide nyan Teungku cukup bahaya. Uroe nyoe lam gampông seuréng takalon. Nyan meunyoe nyang seumeubeuet di masjid gurée muda-muda, nyan nyang tuha-tuha han jak. Peugah lom, "Awai lôn pajoh pisang, peue pasai kuak beuet bak jih?" Peutheun ju ide, maté keumah neuh. Reuloh peutheun ide Teungku. Abu Talib hana tamong Islam. Hingga saboh uroe Abu Talib keuneuk meuninggai mak. Neubeudôh Rasulullah, neupeuintat deungon dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Neubaca lé Abu Talib, "Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Abu Talib diam. Neuulang lom, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Abu Thalib diam. Neuulang lom kali keulhèe. Abu Thalib hana neubaca, hingga krok i musu reukung teusut nyawöng. Abu Thalib tidak mengucapkan dua kalimah syahadat. Rasulullah mak watèe nyan geumo. Apa geuh cukup sayang keu Rasulullah, jangankan duroh roh darah, meubulèe han jeuet duroh. Tapi meuninggai tanpa mengucap dua kalimah syahadat. Geuklik Rasulullah. Sehingga bak watèe nyan treun malaikat Jibril geuba khabar geumbira surat Al-Qur'an dari Allah. Muhammad, geupeugah lé Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Gata Muhammad, han ék tabi hidayah keu soe nyang gata galak, tapi Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa yang Dia kehendak. Tanyoe gurèe-gurèe seumeubeuet, wajéb seumeubeuet walau ureueng hana peurubahan. Walau tho babah bak tapeugah naseuhat, ureueng lagèe-lagèe sot, teutab wajéb peugah. Pakon? Tanyoe tugas menyampaikan kebaikan, sedangkan Allah lah yang memberi hidayah. Sehingga meuninggai Abu Thalib hana mengucap dua kalimah syahadat. Namun, para ulama-ulama diam. Tidak ada yang berani berpendapat apakah Abu Thalib asoe nuraka ataukah Abu Thalib asoe syeuruga. Hana ulama teujeuet peugah. Taneuk peugah asoe syeuruga han tateujeuet, kareuna hana geuucab dua kalimah syahadat. Taneuk peugah asoe nuraka Abu Thalib pun han tateujeuet, kareuna sayang gobnyan keu Rasulullah, seulamat Rasulullah, dakwah Rasulullah maju deungon sabab bantuan Abu Thalib. Maka ulama diam teuntang masalah Abu Thalib, apakah asoe syeuruga ataukah asoe nuraka. Rasulullah mak luar biasa perjuangannya demi geutanyoe umat. Malah lagèe tapeugah bunoe, ban lahé Rasulullah ka geuseubut, "Ummati, ummati, ummati." Droeneuh mak hinoe di ulèe jalan, na sayang neuh keu Rasulullah mak? Na cinta neuh mak keu Rasulullah? Meunyoe taingat peujuangan Rasulullah luar biasa mak. Rasulullah hana neutanyong aneuk, hana neutanyong peurumoh, hana neutanyong meulintèe. Tapi geutanyoe nyang tinggai di ulèe jalan uroe nyoe malam nyoe, tanyoe umat Rasulullah, Rasulullah nyan nyang geuseubut watèe lahé, nyan nyang geuseubut lé Rasulullah watèe keuneuk wafeuet, nyan nyang geuseubut oleh Rasulullah manakala beliau bangkit. Maka meunyoe memang sayang keu Rasulullah, coba siat, terutama aduen lôn nyang muda-muda, ho gata aduen meutuwah, meunyoe gata memang sayang keu Rasulullah, coba siat amalkan peusan Rasulullah nyang teurakhir manakala Rasulullah keuneuk wafeuet. Bak watèe nyawöng Rasulullah mak ka diék, keuneuk-keuneuk wafeuet Rasulullah, nyawöng trok bak dada Rasulullah, bacut teuk keuneuk teusut bak gargarah teunggorokan. Saat nyawöng bak dada, neukheun lé Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah." Seumbahyang, seumbahyang, seumbahyang. Ho gata aduen lôn, meunyoe memang gata cinta sayang keu Rasulullah, aci bèk keubah-keubah seumayang. Pakon Rasulullah neupeusan seumayang watèe keuneuk wafeuet? Peu kheueh sahabat, aneuk nyang hadir bak watèe nyan hana seumayang? Mereka semua itu salat. Teuma pakon Rasulullah neupeusan seumayang? Karena seumayang ibadat nomor sa, Teungku. Uroe kiamat mak, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Nyang phon neupareksa lé Allah uroe kiamat hana laén, itulah seumbahyang. Seumayang geutanyoe. Maka uroe nyoe tanyoe udeb hinoe di gampông ulèe jalan, jaga seumayang. Jaga seumayang. As-salatu imaduddin, seumbahyang tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin, nyang na seumayang, nyang keu nyan ureuëng peudong agama. Wa man hadamaha faqad hadamaddin, nyang hana seumayang, nyan keu nyan tukang reulôh agama di ulée jalan. Teungku, soe tukang peureuloh agama hinoe di ulée jalan, peue awak Krueng Timpo? Malam nyoe barô trok lôn keunoe, bék na peugah lôn peureuloh. Nyang reuloh agama di gampông ulée jalan, ureuëng ulée jalan itu sendiri. Soe teuma nyan? Ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang. Nyan tukang reuloh agama. Maka tapeugét dakwah cinta keu Nabi. Buet nyang neuyue lé Nabi peubuet, itulah seumbahyang. Seumbahyang, Teungku, di sampéng meurumpok pahala, seumbahyang nyan amphon desya teuma. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Inna abda," sidroe hamba, "idza qama yusalli," apabila ibeudôh untuk jak seumayang, "utiya bizunubihi," ubena desya geucok lé Allah geuba bak jih, "fawudi'at ala ra'sihi au atiqihi," maka desya nyan neupeuduek ateueh ulée, desya nyan neupeuduek ateueh kuduk. "Fakullama raka'a au sajada," setiap dia rukuk, setiap dia sujud, "tasaqatat," desya itu gugur berguguran, "hatta la yabqa syai'un minha," hingga hana tinggai lé desya bak tanyoe mak. Neukalon keunoe contoh. Neukalon contoh, nyoe tateukeudi plôk bak jaroe lôn nyoe ibarat desya. Keutika tabeudôh taseumayang mak, taneuk dong ateueh seumayang, ubena desya tanyoe neuba lé Allah, neupeuduek ateueh ulée, neupeuduek ateueh bahu. Maka watée tarukuk, nyoe tateukeudi desya ka ateueh ulée. Watée tarukuk, Allahu Akbar. Sebagaimana rhot plôk nyan, meunan kheueh Allah geupeurô desya. Siuroe simalam, 17 rakaat, 17 goe rukuk, 17 goe meuhambo desya. Siuroe simalam, 17 rakaat, sitiap rakaat dua goe sujud, 2 kali 17, 34, tamah 17, 51 goe taseumpom, tahambo desya apabila tanyoe na taseumayang 17 rakaat, gohlom tatamah seumayang-seumayang sunat mak meutuwah. Maka ho aduen lôn nyang muda-muda, bék keubah-keubah seumayang. Kareuna meunoe mak, nyoe tanyoe nyang hadir malam nyoe bandum calon ureuëng maté. Calon ureuëng maté bandum teungku. Watée meuninggai teusingoh, tatamong kuburan, apabila hana taba amal dan beukal luar biasa. Abu Bakar neupeugah, "Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba amal, saban lagée ureuëng jak u laôt hana geuba peurahô. Apa yang terjadi? "Fayaghriqu gharqan syadida," dia akan tenggelam yang bersangatan. Tatamong kubu hana taba amal, buhuk tanyoe dalam azeueb malaikat Allah. Luar biasa teungku. Bak watée sidroe ureuëng meuninggai, geubeudôh ureuëng gampông geuseumanoe, lheueh seumanoe pasoe lam gafan. Bak watée manyét lam gafan, iteubiet su dari langét, "Ya ibnu Adam, wahai aneuëk Adam, tadhhabu ila safarin ba'id bi ghairi zad." Gata akan tajak peurjalanan nyang jiôh, seudangkan gata hana taba beukal. Keumudian su lom dari langét, bak watée manyét ka teungoh geupeugafan, "Wa takhrujuka mim manzilika fala tarji'," gata akan tateubiet dari rumoh gata, tapi gata han tagisa lé lam rumoh raya nyan. Keumudian, "Wa tarkabu farsan la tarkabu ba'dahu abadan," gata akan taék saboh keundaraan nyang beunama tandu, gata hantom peureunah taék tandu nyan seulama-lama. Nyoe seuruan dari langét bak watée manyét teulah beurada dalam gafan mak meutuwah. Maka coba, meunyoe sayang keu Rasulullah, bék keubah-keubah seumayang, kareuna Rasulullah ban lahé kheun ka geutanyong tanyoe umat. Itu mukjizat nyang keulhée. Nyang keupeuet mak, watée lahé Rasulullah, beuliau ka lheueh khitan, ka lheueh sunat, hingga keumaluan Rasulullah hana soe kalon. Keumudian nyang keulimong, watée lahé Rasulullah, yaitu syaitan-syaitan han leupah jiék u langét. Keumudian nyang keunam, watée lahé Rasulullah, neupeususu lé Halimatus Sa'diyah, beuliau hana mom siblah. Watée neupiep lé Rasulullah, mom nyang hana ibeudôh lagée nyang na blaih noe, itu mukjizat. Nyang keuterakhir, nyang keutujoh, mukjizat nyang teujadi watée lahé Rasulullah, peuet boh sagoe daripada Ka'bah Baitullah mengeluarkan suaranya nyang hantom peureunah iteubiet su bak watée lahé ureuëng laén, nabi laén, watée lahé Rasulullah, Ka'bah bersuara. "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan suara nyang iteubiet bak Ka'bah. Bak watée nyan Abdul Muthalib teungoh lam Ka'bah, neuteubiet u luwa Ka'bah neusujud, dindeng-dindeng Ka'bah pun ikut bersuara. Itu adalah tanda lahirnya manusia yang paling hebat di ateueh muka bumoe Allah, Itulah manusia yang bernama Muhammad yang diutuskan oleh Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utuskan gata Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Maka malam nyoe tapeugét dakwah, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sebagai bentuk syukur geutanyoe kepada Allah, karena Allah telah mengutuskan Nabi Muhammad sebagai rahmat ban sigom alam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah bacut ileumé nyang dapat ulôn tuan sampaikan nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Bila mana mak meutuwah, teungku meutuwah, dalam haba lôn teupéh peurasaan, deungon peunyampaian lôn tidak memuaskan, deungon ileumé nyang lôn bri han ék neumuphom lé ureuëng droeneuh, ataupun ileumé nyang lôn peugah han sesuai deungon peumahaman gurée-gurée lôn nyang na disinoe, nyoe lôn lakée beurayeuk that meuáh. Ka neupeumeuáh, mak? Untuk keu leubeh puwah neulom, insya Allah, malam singoh hadir gurée geutanyoe juga akan geudong bak teumpat lôn dong. Malam lusa pun akan hadir gurée geutanyoe nyang ilmunya sangat luar biasa, sangat mantap-mantap. Mudah-mudahan leubeh beureukat daripada keubeureukaten nyang Allah bri nibak malam nyoe. Amin. Hanya sekian dan demikian mak meutuwah, bacut ileumé nyang jeuet lôn peusampoe nibak malam nyoe. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas banyaknya kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.